O le aso, ia, le aso Faraile le faaiuga o lenei vaiaso i tiute, feau ma galuega e pei ona feagai ai le tatou atunuu. Ia, ua tatou aulia le faaiuga o lenei vaiaso, viia le Alii i lona aso Faraile 21 lenei o le masina o Novema 2025. I le maimoa mai a le tatou atunuu i luga o le tatou Radio Polynesia YouTube, ia, mai nei le Kolisi o Samoa i nei i le Fale Vaimauga. O le faamoemoe lea e pisi ai le Kolisi o Samoa i le aso lenei, o le suega ulufale mo nai alo ma fanau o le a ulufale atu ia i le tausaga fou. Aemaise lava pei o lea e foliga mai e lilifa lava agai atu i le vaega lea o le tausaga 9 po o le Year 9. So, o i latou uma o lea sa i ai le Year 8 po o le tausaga 8 i nisi o aoga tulaga lua, mafai ona saili so latou avanoa mo le Kolisi o Samoa aua le tausaga fou 2026. I le taimi lenei, oka pei ona e maimoa i nisi o tatou ata ia faapena ona tuuina atu i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. O le toatele tele ma anoanoai tamaiti, e le gata i tamaiti ae faapena foi i matua. O lo o omai nai matua e taputapuai, o nisi o aoga e malaga mai Savaii. E omai mamao lava nai matua e tapuaia suega a nai alo ma fanau. E taunuu mai le tatou polokalame ina toe valaau mai, ia e toe faaalu atu, ia lona uiga e pei e foliga mai o le vaega mulimuli lea ua oo i ai ia le suega i le taimi lenei. O nisi la fanau, lea la e faamoemoe e sue i le aso lenei ina ia saili se avanoa e aoga i le Kolisi o Samoa i le tausaga fou 2026. Ou te le iloa i isi vasega, ae ou te iloa pei o le lilifa o le mea lenei, Kolisi maualuga lenei o le Kolisi o Samoa mo le tausaga fou e ave ai lana Year 9. O le tilotilo foi lea, o le, o le, o le, o le, o lo o pisi foi nai faiaoga ia ma i latou uma o lo o tapenaina lenei foi faamoemoe. A silasila foi i a tatou ata o lo o tuuina atu, o le matuai tumu saisai o i inei, tulou le maimoa mai e le atunuu. Ia faapea lava le tulaga o lo o i ai. Manatua, o aso la, sa i ai a tatou suega foi lele e fai mai lava i aoga tulaga lua. A, sa mafai ona e sue ai po o fea le kolisi e te agai i ai, aemaise lava pei o kolisi lava ia sa i ai i la vaitaimi, Kolisi o Samoa, Kolisi o Avele ma le Kolisi o Vaipouli. O kolisi na sa, ia, tau ai te ua galo ia te au, a o pei o se i o kolisi na, sa mafai ona e sue i le suega a le Year 8, mafai ona saili so latou avanoa mo le Kolisi o Samoa aua le tausaga fou 2026. Tatou toe feiloai i se isi a tatou polokalame, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.